Samuel lekhabu pahnina. Davidin Saula thi thu a lo hriet. Bung 1-na. Chun Saula a thi hnungin David chu Amalek mihai runnaa inthokin a hung a, David chu Ziklag khuoa ni hni a um hnung chun hieng hi a hung na. A ni thum ni chun ngai ta, mi pakhat an ṭhanghmuna inthokin Saula kuoma mi chu a puonhai tler neng nung le a lua pilvawt kai nung hin a hung a. Chun David kuoma a hung tlung chun hnuoia bawkkhupin chibai a buk a. Chun David chun a kuoma, Khawlaia inthoka hung am i na? a ta. Chun ama chun, Israel mihai ṭhanghmuna inthoka ka hung tlan suok a nih, a ta. Chun David chun a kuoma, Ieng angin am thil a um a? Mi hril ta khai, a ta. Ama chun a dawn a, Indonaa inthok chun mihai chu an tlan sie a, mi tam tak chu an tlu a, an thi tawl a. Chun Saula le a naupa Jonathan khawm an thi ve a, a ta. Chun David chun a hriltu tlangval kuoma chun, Iengtin am Saula le a naupa Jonathan chu an thi ti i hriet a? a ta. Chun a hriltu tlangval chun, Gilboa tlanga chun ka lo um kher a. Chun ngai ta, Saula chu a fei ringsana ngir ka hmu a. Chun tawlailirhai le sakawr chung chuong mihai chun an hung hnai ta hle el a. Chun a hnung tieng a hung ngha chun a mi hei hmu a, a mi hei ko a. Chun kei chun, Hi taka hin ka um ie, tiin ka dawn a. Chuongchun ka kuoma, Tu am i na? tiin a mi dawn a. Chun kei chun, Amalek mi ka nih, tiin ka dawn a. Chun ama chun ka kuoma, Ka kawla hin ngir la, mi hung that el ta, ka la dam si a, lungzingnain a mi tlak khum ta si a, a ta. Chuongchun a kawla chun ka ngir a, chuonga tlu der ta hnung chu dam zo ta awm hrima ka hriet naw leiin ka that ta el a. A lua lallukhum le banbun chu ka lak a, ka pu kuoma, Hi taka hin ka hung lak a nih, a ta. Chuongchun David chun ama silfenhai chu a chel a, a kei thler ta a. Chuong ang bawk chun a kuoma mi um po pohai chun an thaw ve a. Chuongchun Saula le a naupa Jonathan le Lalpa mihai le Israel sunghai chu an sun a, an ṭah a, zan tieng chenin bu an nghei a, kawlhnama sukhlum an ni tak leiin. Chun David chun a hriltu tlangval kuoma chun, Khaw tieng mi am i na? a ta. Chun ama chun, Ram dang mi, Amalek mi naupa ka nih, a ta, a dawn a. Chun David chun a kuoma, Lalpa hriek nal sukbohmang dinga a chunga kut thlak chu iengtiziea ṭi lo am i na? a ta. Chuongchun David chun tlangvalhai laia mi pakhat chu a ko a, Va hnai la, va that rawh, a ta. Chun a va sat a, a thi ta a. Chun David chun a kuoma, I thisen chu nangma lu chung ngeia um raw se, nangma bau ngeiin Lalpa hriek nal chu ka that a nih, tiin a puong si a, a ta. Saula le Jonathan chunga David ṭap hla. Chuongchun David chun Saula le a naupa Jonathan chu hi ṭap hla hin a ṭa a. Chun thalpui hla chu Juda thlahai inchuktir dingin a tir tawl a. Ngai ta, Jaser lekhabua chun ziek a nih. Aw Israel, i ropuina chu i bawlhmunahai that a na, mi thilthawtheihai an tlu ta hi. Gath-a chun hril naw la, Askelon kawtthlerahai chun puong bawk naw ro. Chuong naw chun Philistin naunuhai lawm an ta, sertan lo naunuhai hlimin khek pal rawi an tih. Nangni Gilboa tlanghai, in chunga daidaw le ruo khawm tla naw raw se, thil inhlan ding khawm insuo bawk naw ro. Chutaka chun mi hrathai phawhai chu suksietin a um a, Saula phaw hriek nal lo mi phaw ang elin, thathai thisen inthok le mi hrathai thaua inthok chun Jonathan thal chu a let naw a, Saula kawlhnam chu a thlawnin a let bawk nawh. Saula le Jonathan umdan chu dit a umin a mawi a, an thi khawma an inṭhe nawh. Mupuihai nekin an hrat lem a, sakeibakneihai nekin an hrat lem. Nangni Israel naunuhai, Saula chu ṭa ro, puon sen mawihaiin an thuom cheu a, In puonhai rângkachaka cheimawinahai bel pêktu cheu chu, indo lai taka mi hrâthai an tluk el chu. I bâwlhmunahai Jonathan chu an that tah. Ka unaupa Jonathan, lungzîngin ka sûn che, ka chunga i ṭha em em hlak a, i mi hmangaina chu a mak a, nuhmei hmangaina chu a khûm dai a nih. Mi hrâthai chu an tlu a, indona thuomhnawhai khawm a bohmang zo ta hi. Juda ram chunga David lala inṭhungtira a um thu. Samuel pahnina bung 2. Chun hieng hi a hung na, chu hnunga chun David chun, Judai rama khaw ieng amanih a chun ka hang fe ding, tiin Lalpa a rawn a. Chun Lalpa chun a kuomah, Hang fe raw khai, a ta. Chun David chun, A khaw tak am hang feng ka ta, a ta, Hebron-ah, a ta. Chuongchun David chun chutaka chun a hang fe ta a. A nuhmeihai pahni Jezreel mi Ahinoam le Karmela Nabal nuhmei Abigail le khan. Chun David chun a kuomah mi um po pohai chu a ṭhuoi a, mi tin an sungkuohai seng le Hebron khuoa chun an um a. Chun Juda mihai chu an hung a, Juda mihai chunga lal dingin David chu hriek an nâl ta a. Chuongchun Saula phumtuhai chu Jabes Gilead mihai an nih, tiin David chu an hril a. Chuongchun Jabes Gilead mihai kuoma chun David chun mi a tir a, an kuomah, In lalpa Saula chu lunginsietna suklangin in lo phum ta leiin Lalpa chun malsawm raw se cheu. Chuongchun Lalpa chun in chunga zainêmna le thutak inlangtir sienla, hieng thil in thaw lei hin kei khawma in lunginsietna man chu pêng ka ti cheu. Chuongchun in kuthai chu hung hrât sienla, huoi takin um ro, in lalpa Saula chu a thi ta si a. Chun Juda chihai chun an chunga lal dingin hriek an mi nâl ta bawk a, a ta. Saula sunghaiin David an do. Chun Nera naupa Abner, Saula sipai hotu chun Saula naupa Isboset chu Mahanaima a ṭhuoi a, Gilead chunga chun, Asur mihai chunga dam, Jezreel mi chunga dam, Ephraim chunga dam, Israel chung po poa lala a siem ta a. Saula naupa Isboset chun Israel chunga ro a rêl ṭan lai chun kum 40 mi a na, kum 2 ro a rêl a. Nisienlakhawm mihai chun David chu an pawm lem a. Davidin Hebrona Juda chihai chunga ro a rêlna chu kum 7 le thla 6 a ni ta a. Chun Nera naupa Abner le Saula naupa Isboset siehlawhai chun Mahanaima inthawk chun an suok a, Gibeona an fe a. Chun Zeruia naupa Joab le David siehlawhai chu an fe suok a, Gibeon dila chun an intuok a. Chuongchun pâwl khat chu dil râl khing tieng chun an ṭhung a, pâwl khat dang chu dil râl khing tieng chun. Chun Abner chun Joab kuomah, Tlangvâlhai chu hang inthawk hai sienla, ei hmaa hin hang inthaw raw hai se, a ta. Chun Joab chun, Hung ngir raw hai se, a ta. Chuongchun an inthawk a, anni zat chin ruot chi chu an kai a. Benjamin chi Saula naupa Isboset tienga ṭhang chu 12. Chun David siehlawhai chu 12 bawk. An khingpuihai le an lu senga an inman a, mani bitumhai chu an nâkah kawlhnamin an insun seng a, chuongchun an tlu ta vawng el a. Chuleiin chu hmun chu Helkath-hazzurim, insuklungsenna hmun an ti ta a. Chu chu Gibeona um a nih. Chuongchun chu nia an indo chu a nasa ta hle a. Chun Abner le Israel mihai chu David siehlawhai hmaa chun an tlâwm ta a. Chun chutaka chun Zeruia naupasalhai pathum Joab le Abisai le Asahel hai chu an um a. Asahel chu sazukpui ang ela ngalhrat a nih. Chuongchun Asahel chun Abner chu a hnawt a. Abner a hnawt chu changtieng le vawitieng khawm pet hlek lovin a hnawt a. Chuongchun Abner chu a hang ngha leh, "Nang i ni maw, Asahel?" a hei ti a. Chun ama chun a dawn a, "Ka nih ie," a ta. Chun Abner chun a kuomah, "I changtieng amanih, i vawitieng amanih khan pet la, tlangvâl pakhat kha man la, râlthuom kha la pêk rawh, a ta. Nisienlakhawm Asael chun ama a hnawt chu a petsan nuom chuong naw a. Chun Abner chu Asahel kuomah, Mi petsan naw rawh, iengdingin am sukthlung ka ti che a, i unaupa Joab hmêl ka hmu ngam ding am a nih? a ti nawk a. Nisienlakhawm a pet nuom chuong naw a. Chuleiin Abner chun a fei ṭhut tiengin a phingah a sun a, a fei chu a hnung tieng a tlang a, chutaka chun a tlu ta tawp a, chu hmuna chun a thi ta a. Chun hieng hi a hung na, Asahel a tluk a, a thina hmun hung tlung taphawthai chu chutaka chun an ngir chawt pei a. Nisienlakhawm Joab le Abisai chun Abner chu an hnawt pei a. Chun Gibeon thlalêr lampuia Gia dep Ama tlang an tlung chun nisa a tla ta a. Chun Benjamin thlahai chu Abner kuoma chun an pungkhawm a, pawl khatah an insiem a, tlang sipa chun an va ngir ta a. Chuongchun Abner chun Joab chu a ko va, Kawlhnam hin ei inthat zing ding am a nih? A tawp tieng chun lungzing la um hle a tih ti i hriet naw am a nih? I mipuihai chu ieng chen am an unauhai hnawt lo dinga hril lovin i um ding a na? a ta. Chun Joab chun, Pathien hringna salin ka hril a nih, iengkhawm lo hril naw la, chu mipuihai chu zingkar khan an fe hmang ta ding a na, an unauhai chu an hnawt naw ding bah, a ta. Chuongchun Joab chun tawtawrawt chu a hei mut a, mipuihai chu an ngir ta ṭhup a, Israel mihai chun an hnawt ta naw a, an thaw nawk ta naw a. Chuongchun Abner le a mihai chu phaizawl fe thleng chu zan chun zan khawvarin an fe a. Chun Jordan an kai a, Bithron an fe thleng rak a, Mahanaim an tlung ta a. Chun Joab chu Abner a hnawt chu a kir ta a. Chun mipuihai po po a hei ko khawm chun David rawihai 19 le Asahel an lo kim ta naw a. David rawihai ruok chu Benjamin mihai le Abner mihai chu 360 an sukhlum a. Chuongchun Asahel ruong chu an lak a, Bethlehem-ah a pa thlanah an phum a. Chun Joab le a mihai chu zan khawvarin an fe a, Hebron an tlung chun khuo a hung var ta a. Samuel pahnina bung 3. Saula sunghai le David sunghai chu sawt tak an indo a, David chu a hung hrat til til a, Saula sunghai ruok chu an hung hrat naw til til ta a. Hebron-a David nauhai pieng thu. Chun David chun Hebron khuoa chun naupasalhai a nei a, a naupa hmasa tak chu Amnon, Jezreel mi Ahinoam le an inkara mi a nih. A dawttu chu Kileab, Karmela mi Nabal nuhmei Abigail le an inkara mi a nih. Chun a pathumna chu Absalom, Gesur lal Talmai naunu Maaka naupa a nih. Chun a palina chun Adonija, Haggith naupa a nih. A pangana chu Sephatia, Abital naupa a nih. Chun a parukna chu Ithream, David nuhmei Egla le an inkara mi a nih. Hienghai hi David nau Hebrona pienghai chu an nih. Abnerin David le thuthlung a rawt. Chun hieng hi a hung na, Saula sunghai le David sunghai chu an indo lai chun, Abner chu Saula sunghai lai chun a ngirhmun a sukhrat ta deu deu a. Saula chun hmei a nei naw a, a hming chu Rizpa. Saula chun hmei a nei a, a hming chu Rizpa, Aia naunu a nih. Chun Isboset chun Abner kuomah, Iengdinga ka pa hmeinu kuoma i fe? a ta. Chuongchun Isboset thuhril chun Abner chu a suklungsen ta em em el a. Judahai uilu el am ka nih? Vawisun chen hin i pa Saula sunghai le a unauhai le a ruolhai chunga zainêmna ka suklang a, David kuta kan hlan naw che a. Nisienlakhawm nangin hi nuhmei chunga hin suolah i mi intum el a, Saula sunghaia inthawka ram chu lak pek a, Israel le Judahai chunga Dan inthawka Beerseba chena David lalṭhungpha tung ding dingin Lalpan David kuoma ṭawng a lo inkham ta anga ka thaw naw chun, Pathien chu Abner chu a law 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 sienla, chu neka nasa khawmin, a ta. Chuongchun Abner chu a ṭi ta leiin Isboset chun a dawn ngam ta naw a. Chun Abner chun ama aiawin David kuomah, "Hi ram hi tu ta am a na?" tiin thangkohai a tir a. Chun, "Ka kuomah thu thlung rawh. Chuongchun ngai ta, Israel mi po po i kuom tieng ṭhang dingin ka kut chu nangma tieng ṭhang a tih," tiin a hril nawk a. Chun ama chun, "Aw le, i kuoma chun thu thlung ka tih. Amiruokchu nangma kuoma thil pakhat ka phut ding a nih. Chu chu hi hi a nih. Mi hmu dinga i hung pha leh Saula naunu Mikal kha i hung ṭhuoi phawt naw chun ka hmel hmu thei naw ti nih," a ta. Chun David chun Saula naupa Isboset kuoma chun, "Philistine mihai servun 100 ka lo inchawk, ka nuhmei Mikal chu mi hung pe rawh," tiin mihai a tir a. Chun Isboset chun mi a tir a, a pasal Laisa naupa Paltiel kuoma ngeia inthawk chun an ṭhuoi ta a. Chun pasal chu a kuoma chun a fe a, ṭap malam peiin a fe a, Bahurim chenin a zui a. Chuongchun Abner chun a kuomah, "Fe rawh, kir nawk rawh," a ta. Chun a kir nawk ta a. Chuongchun Abner chun Israel mihai upahai chu a biek a, "Kha hma khan David chu in chunga lala um dingin in dit hlak a, tuhin siem ta ro khai. Lalpain David chungchang thua chun, 'Ka siehlaw David kutin ka mi Israelhai chu Philistine mihai kuta inthawk le an hmelmahai po po kuta inthawkin sansuok ka tih,' tiin a hril a nih," tiin. Chun Abner chun Benjamin mihaiin a hrieta chun a hril bawk a. Chun Abner chu Israel mihai le Benjamin sunghai po pohaiin ṭha an ti ang taphawt Hebrona David hrieta hril dingin a fe bawk a. Chuongchun Abner chu Hebrona David kuoma chun mi 20 le an fe a. Chun David chun Abner le a kuoma mi 20-hai ta ding chun ruoi a ṭhe a. Abner chun David kuoma chun, "Tho ka ta, i kuoma thu an thlung theina ding le i duthusam ang taka ro i rel theina dingin Israel mi po pohai ka lalpa kuoma hin hung kei khawm dingin feng ka tih," a ta. Chun David chun Abner chu an fetir a, chuongchun lungmuong tak chun a fe ta a. Joabin Abner a that. Chun ngai ta, David mihai le Joab rammu chu an hung a, rallak tam tak an hung lak a. Nisienlakhawm Abner le Hebrona David khuoa um, David kuoma um a lo um ta naw a, a lo infetir ta si a. Ama khawm chu lungmuong takin a lo fe ta a. Joab le a kuoma mipui po po an hung tlung chun Nera naupa Abner chu lal kuomah a hung a, ama chun a lo infetir nawk ta a, lungmuong takin a fe nawk ta, tiin Joab chun an hril a. Joab chu an hril a. Chuongchun Joab chu lal kuoma chun a fe a, "I thil lo thaw hi iengtizie am a ni leh? Ngai ta, Abner chu i kuoma a hung a, iengdinga infetir a, a fe dai el am an ta le? Nera naupa Abner chu i hriet a, i suok i lut le i thilthaw iengkim hriet tuma hung a nih," a ta. Chun David kuoma inthawka Joab a hung suok chun Abner hnawt ding chun mi a tir a, Sira tuisunsuoa inthawkin an hung ṭhuoi kir a. Nisienlakhawm David chun a hriet nawh. Chun Abner chu Hebron a hung tlung chun Joab chun kulkawt khara beru dingin a ṭhuoi a, a unau Asahel thisen suok thungna dingin a phingah a sunhlum ta a. Chun a nakie chun Davidin a hung hriet a. Chun Nera naupa Abner thisen insuo thua hin kei le ka ram chun Lalpa mithmuin inthieng kumkhuong kan ta, Joab lu chunga tla sienla, a pa sunghai po po chunga le Joab sunghai inthawka thil phut amanih, phar amanih, funghrawl ringsana um mi amanih, kawlhnama thi amanih, ṭam amanih hung um lovin um naw raw se, a ta. Chuongchun an unaupa Asahel chu Gibeona indonaa an that leiin Joab le a unau Abisai chu Abner chu an that ta a. Chun David chun Joab le a kuoma mipuihai kuoma chun, I puonhai chu kei thler unla, saiip puon sil unla, Abner chu sun ro, a ta. Chun Lal David chu hlang chu a zui a. Chun Abner le Hebrona chun an phum a, lal chu a rawl an suo a, Abner thlana chun a ṭap a, mipuihai khawm an ṭap a. Chun lal chun Abner chu a ṭah a, Abner chu invet thiin a thi el ding a ni maw? I kuthai chu khup an naw a, i kehai chu kawl inbun an bawk nawh. Mi rilo nauhai hmaa mi a tluk anga i tluk el ta chu, a ta. Chun mi po po chun ama an ṭa nawk a. Chuongchun sun a la ni laiin David chu bu infaktir dingin mi po po chu an hung a. Nisienlakhawm David chun nisa tlak hmaa bu amanih thil dang amanih khawm a fak a, ka fak hlek chun Pathien chun a mi law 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 raw se, chu neka nasa khawmin, tiin ṭawng an kham a. Chu chu mi po poin an hriet chun an lawm em em a. Lal thilthaw taphawthai chun mipuihai po po chu a suklawm pei a. Chuongchun mipui po po le Israel mi po pohai chun Nera naupa Abner thata um chu lal thu a ni naw ti an hriet ta a. Chun lal chun a siehlawhai kuoma chun, Vawisun hin Israel mi lien, mi ropui tak a thi ti in hriet naw am a nih? Lal dinga hriek nal ni lang khawm vawisun hin ka hrat naw a nih. Hieng Zeruia nauhai hi ka ta dingin tuor hla an um taluo a nih. Lalpain thil ṭha naw thawtu chu a suolzie ang peiin thung raw se, a ta. Samuel pahnina bung 4. Isboset thata a um thu. Chun Saula naupa Isboset chun Hebrona Abner chu a thi ti a lo hriet chun a huoisenna a hung bo a. Chun Israel mipuihai chu an ṭi ta a. Chun Saula naupa Isboset chu sipai pawl hotu pahni a nei a. Pakhat hming chu Bana a na, a dang hming chu Rekab a nih. Benjamin thla Beeroth mi Rimmon naupasalhai an nih. Beeroth chu Benjamin rama ngai a ni si a. Beeroth khuoa mihai chu Gittaima an tlan a, tu chen hin chutaka chun an um ta a. Chun Saula naupa Jonathan chun naupasal ke inbai a nei a. Jezreela inthoka Saula le Jonathan chanchin an lo hriet chun kum 5 mi a na, a dawntunu chun a pawm a, a tlan hmangpui ta a. Chun hieng hi a hung na, tlan hmangpui dinga an hmawna kara an thlak a, a ke a hung inbai ta a, a hming chu Mephiboset a nih. Chun Beeroth mi Rimmon naupahai Rekab le Baana chu an fe a, Isboset ina chun nisa lum lai tak a sun chawl lai an hung a, bu la ding ni awm takin in sung ril tieng chun an lut a, a phingah an va sun a. Chun Rekab le a unaupa Baana chu an tlan hmang ta a. Chun ina an va lut a, a zalna pindana khuma zal chu an sun a, an that a, a lu an tan a, a lu chu an lak a, phaizawl fe thlengin zan khawvarin an fe a. Chun Isboset lu chu Hebrona chun David kuoma an hung lak a, lal kuoma chun, Ngai ta, hi nanga that tumtu i hmelma Saula naupa Isboset lu lalpa chun kan lalpa phuba vawisun hin Saula le a thlaa inthokin a lak pek ta a ni hi, an ta. Chun David chun Beeroth mi Rimmon naupa Rekab le a unaupa chu a dawn a, an kuomah, Lalpa ka lunginzingna po poa mi sandamtu hringna salin ka hril a nih. Chanchin ṭha hung intlunna inngaiin, ngai ta, Saula chu a thi tah, tiin mi pakhatin a mi hung hril a. Ama chu ka man a, Ziklaga chun ka that a, chu chu a chanchin hung intlun mana ka lo pek chu a nih. Mi fel ama insung luma, a khum laizawl ngeia mi, misuolin an that a, a thisen man chu nangnia inthok hin ka phut nawk zuolin, hnuoia inthok hin ka va sukbohmang awm ngei cheu de aw, a ta. Chuongchun David chun a tlangvalhai chu thu a pek a, anni chun an that a, an kut le an kehai an tan pek a, Hebron-a dil panga chun an khai a. Isboset lu ruok chu an lak a, Hebron-a Abner thlana chun an phum ta a. Samuel pahnina bung 5. Israel ram chunga David lala inṭhungtira a um thu. Chuongchun Israel chihai po po chu Hebron-a David kuoma an hung a, Ngai ta, i ruo le i tisahai kan na, kha hmaa Saula kan chunga an lal laia Israelhai ṭhuoi suok le ṭhuoi luttu i ni hlak a. Chun Lalpa chun i kuoma, Ka mi Israelhai chu chawm i ta, Israelhai chunga hotuin um i tih, a ti a, an ta. Chuongchun Israel upahai po po Hebron-a chun lal kuoma an um a, an hung a. Chun lal David chun Hebron-a chun Lalpa hmaa an kuoma thu a thlung a. Chun David chu Israelhai chunga lal dingin hriek an nal a. David chu an laltir lai chun kum 30 mi a na, kum 40 sung an lal a. Hebron-a chun Judahai chunga kum 70 le thla 6 an lal a. Chun Jerusalem-a Israelhai le Judahai po po chunga kum 30 le kum 3 an lal a. David-in Zion a lak. Chun lal le a mihai chu, chu rama chenghai Jebus mihai chu run dingin Jerusalem-a an fe a. Chuonghai chun David a hung lut thei naw dingin David kuoma, Hi taka hin hung lut naw tawp i tih, mitdel le kebaihaiin lo dang an ti che, an ta. Nisienlakhawm David chu Zion kul chu a lak a, chu chu David khawpui chu a nih. Chun David chun chu ni chun Jebus mihai thawtu taphawt chu tuiluongnaa hang fe hai sienla, David theidatuhai mitdel le kebaihai chu that raw hai se, a ta. Chuongchun mitdel le kebai chu chu ina chun an lut thei nawh, an ti hlak a. Chun David chu kula chun a um a, David khawpui tiin an inbuk ta a. Chun David chu Millo-a inthokin a velin kul a siem a, a sung tieng leh. Chuongchun David chu a hung ropui ta deu deu a, Lalpa sipaihai Pathien chu a kuoma a um pei leiin Hiram-in David a hmelhrietna. Chun Tura lal Hiram chu David kuoma mi a tir a, sidar thinghai a thawn a, themthiemhai le lungsuttuhai a tir bawk a. David ta ding chun in an bawl pek a. Chun David chun Lalpa'n Israelhai chunga lala ama chu a sukdet a, a mi Israelhai leiin a ram chu a chawimawi a nih ti a hriet ta a. Jerusalem-a David nauhai an pieng. Chun David chun Hebron a suoksan hnungin Jerusalem-a chun hmei le nuhmei a nei sa a. Chuongchun David chun naupasalhai, naunuhmeihai a la nei sa ta rawp a. Chun Jerusalem-a a neihai hming chu hieng hi an nih: Samua hai, Jobab hai, Nathan hai, Solomon hai, Ibhar hai, Elisua hai, Nepheg hai, Japhia hai, Elisama hai, Eliada hai le Eliphelet hai hi an nih. David-in Philistine hai a tukdei. Chun Philistine mihai chun David chu Israelhaiin lala um dingin hriek an nal ti an hrietin, Philistine mihai po po chu David zawng ding chun an hang fe ta a. Chun David chun chu chu a lo hriet a, a kulbinga chun a fe a. Chun Philistine mihai chu an hung a, Rephaim ruoma chun an inzar a. Chun David chun, Philistine mihai do dingin ka hang fe diem a nih, ka kuta hin anni chu pêng i tih, tiin Lalpa a rawn a. Chun Lalpa chun David kuoma chun, Hang fe rawh, Philistine mihai chu i kuta ka pêk ngei ngei ding a nih, a ta. Chuongchun David chu Baal Perazima chun a fe a, chutaka chun David chun anni chu a thaw a, Lalpain ka hmelmahai chu tuiting inṭhe ang elin ka hmaa a mi sukdar pêk ta, a ta. Chuleiin chu hmun hming ding chun Baal Perazim an bûk a, chutaka chun an milemhai an mâksan a, David le a mihai chun an lâk a. Chun Philistine mihai chu an hang fe nawk a, Rephaim ruoma chun an inzar nawk a. Chun Davidin Lalpa a hang rawn chun, ama chun, Hang fe naw rawh, a hnung tieng fe huol la, thingtheihmi kung zawna khin hang thaw rawh. Chun hieng hi hung nîng a ta, Thingthei hme kung lera fe ri thup thup ang i hriet pha chun chang rawh. Philistin sipaihai do dingin i hmaa Lalpa a fe ta tina ning a tih, a ta. Chuongchun Lalpan thu a pek angin David chun a thaw a. Philistin mihai chu Geba inthawka Gezer chenin a hne ta a. Thuthlung bawm la dingin David a fe. Samuel pahnina bung 6. Chun David chun Israel mihai lai thlang ṭhiu mi 30,000 an khawm nawk a. Chun David chu a tho a, Judai rama Baala khuoa inthawkin cherubhai chunga chuong sipaihai Lalpa hming an inputtir Pathien bawm chu zu la dingin a kuoma mi um po pohai le chun an inthawk ta a. Chun Lalpa bawm chu tawlailir thara an sie a, tlanga um Abinadab ina inthawk chun an lak suok a. Abinadab naupasalhai Uzza le Ahio chun tawlailir thar chu an khal a. Chun tlang Abinadab ina inthawk chun Pathien bawm pum chun an lak suok a. Ahio chu Pathien bawm hma tieng chun a fe a. Chun David le Israel mi po pohai chun Lalpa hmaa thil inrithei chi hran hran, far thinga siem le ṭingṭanghai dam, perkhuonghai dam, khuongtehai dam, tawtawrawt bi neihai dam, darbenthekhai dam an sut a. Chun Nakon hri zawla an tlung chun Uzza chun Pathien bawm chu a hei ban a, a chel a, sebawnghai chu an sui leiin. Chun Lalpa lung chu Uzza chunga chun a sen ta thut a, a thilthaw indik naw lei chun Pathienin chutaka chun a sukhlum ta a, Pathien bawm kawla chun a thi ta a. Chun Lalpa chu Uzza chunga a hung ṭhuoi ta ti lei chun David chu a lung a sen a. Chu hmuna chun Perez Uzza an buk a, chu chu tu chen hin a la ni zing a. Chun chu ni chun David chun Lalpa chu a ṭi a, Iengtin am Lalpa bawm hi ka kuom hung tlung thei a ta aw, a ta. Chuongchun David chun David khuoa chun Lalpa bawm chu a chawi nuom ta naw a. David chun Git mi Obed Edom ina chun a sie ta lem a. Chun Lalpa bawm chu Git mi Obed Edom ina chun thla thum a um a. Chuongchun Obed Edom le a sunghai po po chu Lalpan mal a sawm a. Jerusalema thuthlung bawm lak lutin a um. Chun Lal David chu Pathien bawm leiin Obed Edom sungkuo le a in le po po Lalpan mal a sawm a ti an hril a. Chuongchun David chun Pathien bawm chu Obed Edom ina inthawk chun David khuoa chun lawm takin a zu lak ta a. Chun hieng hi a hung na, Lalpa bawm zawntuhai chun pen ruk an fe phing le sebawngchal le ran chawm thauin an inthawi a. Chun David chu a thei tawpin Lalpa hmaa a lam a. David chun puonzai inhmi thiempu 900,000 a hak a. Chuongchun David le Israel mi po po chu khek dur dur pum le tawtawrawt mut pumin Lalpa bawm chu an lak ta a. Chun hieng hi a na, Lalpa bawm chu David khuoa a lut lai chun Saula naunu Mikal chun tukvera inthawk hin a lo thlir a. Lalpa hmaa David lam le inchawm chu a zuk hmu a, a hmusit lungril ta a. Chuongchun Lalpa bawm chu an lak lut a, a siena dinga Davidin a zar puon in sunga a hmun dinga chun an sie ta a. Chun David chun pumrawhmang thilinhlan le inremna thilinhlan chu Lalpa hmaa chun an hlan a. Chun Davidin pumrawhmang thilinhlan le inremna thilinhlan an hlan zo chun sipaihai Lalpa hmingin mipuihai chu mal a sawm a. Chun mipui po po Israel mi pumpuihai chu a nuhmeia pasalin mi tin el chu bei hlawm khat le satlin khat le grep ra em ṭawl bawr khat a sem seng a. Chuongchun mi po po chu mani in tieng an fe seng a. Chuongchun David chu a sunghai malsawm dingin a fe ta a. Chun Saula naunu Mikal chu David tuok ding chun a hung suok a. Vawisuna Israel lal chu a va ropui de, mi ho tak inzakna chang hre lo, saruoka um ang elin vawisun khan a siehlaw nunghakhai mithmua saruokin a um kha teh, a lo ti a. Chun Mikal kuoma chun, I pa le a sunghai po po aia mi thlanga, Lalpa Israelhai chunga lal dinga mi ruottu, Lalpa hmaa i sawn naw, Lalpa hmaa chun lam awm hrim ka nih. Hieng nek hmanin inzapui la um ka tih. Kei le kei khawm lansit pei bawk ka tih. Amiruokchu chuong siehlaw nunghakhai i hrilhai chawimawi chun um ka tih, a ta. Chuongchun Saula naunu Mikal chu a thi chenin nau a nei ta naw a. Samuel pahnina bung 7. David kuoma Pathien thuthlung. Chun hieng ang hi a hung na, lal chu a ina a um a, Lalpan an vela a hmelmahai po poa inthoka ralmuonga an umtir hnung chun, lal chun zawlnei Nathan kuomah, Hi kei chu sidar thing ina ka um a, Pathien bawm ruok chu puon in ela a um a, a ta. Chun Nathan chun lal kuomah, I lungrila a um ang tak chun va thaw rawh, Lalpa i kuoma a um annawm, a ta. Chun hieng hi a hung na, chu zan vek chun Nathan kuomah, Ka siehlaw David chu va hril rawh, Lalpa chun hieng ang hin a tih, Ka umna dingin nangin in i mi bawl pek ding am a nih? Israel thlahai Aigupta rama inthoka ka ṭhuoi suoka inthok tu chen hin ina ka um ngai naw a, puon ina le biekbuka ka um pei lem hlak. Israel thlahai lai po poa ka fena taphawtahai khawm, ka mi Israelhai chawm dinga thu ka pek roreltuhai kuomah, Iengdinga sidar thinga in in mi bawl pek naw am a na, tiin ka hril hlak am a nih? Chuleiin ka siehlaw David kuomah, Sipaihai Lalpa chu hieng ang hin a ti a nih, Beram tlatna hmuna inthoka i beram lai chu, beram tlatna hmuna inthoka i beram veng lai chu ka mi Israel mihai chunga hotu dingin ka lak che a. Chun i fena taphawta i kuoma ka um pei a, i hmaa chun i hmelmahai chu ka hne pek che a. Hming ropui tak, hnuoia mi ropuihai siem pek ka ti che a. Chun ka mi Israelhai ta dingin hmun ruot ka ta, anni ngei puol hmuna an um a, an insawn ta nawna dingin anni chu phun ka ta, kha hma ang khan mi rilohaiin sukrimse ta naw ni hai a, ka mi Israelhai chunga roreltuhai ka ruot lai ang khan ni bawk ta naw ni. Chun i hmelmahai po poa inthok hin inchawltir ka ti che a. Chun chu naw hrima khawm Lalpan, Lalpa sungkuo indin pek a ti che ti a hril a nih. I nihai a kina i puhai kuoma i zal pha chun i hnunga i thla, i rila ra ding chu tung ding ka ta, a ram chu sukdet ka tih. Ama chun ka hming dingin in bawl a ta, chun a ram lalṭhungpha chu kumkhuoa dingin suknghet ka tih. A pa ning ka ta, ama chu ka naupa ning a ta. Thil a suksuol chun mihriem nauhai hmawl le mihriem nauhai vuknain thunun ka ta. Nisienlakhawm i hmaa ka sawn hmang, Saula kuoma inthoka ka lak hmang ang khan ka zangaina chun ama chu maksan naw ni. Chun i insung le i ram chu chatuona suknghet tlat ning a ta, i lalṭhungpha chu chatuona suknghet ning a tih, a ta, tiin Lalpa thu a hung tlung a. Chuong thu po po ang le chu inlarna ang chi chun Nathanin David kuoma chun a hril a. Chuongchun lal David chu a lut a, Lalpa hmaa chun a ṭhung a, Aw Lalpa Pathien, tu am ka na, ka sunghai tu am an na, hi chen chen hi i mi ṭhuoi. Aw Lalpa Pathien, chuong khawm chu nanga mithmua chun thil chin tham el chu a na, nisienlakhawm i siehlaw sungkuohai um dan chu kum tam tak sunga khan i lo hril ta ang bawk a. Aw Lalpa Pathien, hienghai khawm hi mihriem thaw dan ang bawk a na, David hin i kuoma ieng am a hril nawk chuong tang a ta, i siehlaw hi i hriet vawng si. Aw Lalpa Pathien, i siehlaw i hriet zing dingin i thu lei le nangma lungril ang peiin hieng thil ropui tak hi i thaw ta a. Chuleiin, aw Lalpa Pathien, nang chu i ropui a nih. Kan naa kan hriet angin, nanga ang hrim hrim an um naw a, nangma naw chu Pathien hrim hrim an um bawk nawh. Aigupta rama inthok le hnam tin le an pathienhaia inthoka i ta dinga intlan suok i mihai hmaa i ta dinga thil ropui tak le i rama ta dinga thil ṭium tak thaw ding le ama hming ropui tak siem dinga Pathienin ama mihai ni dinga a hung intlan suok, i mi Israelhai ang hrim hrim hi khawvela hin hnam dang tu am an um a? Chuongchun i mi Israelhai chu chatuona i mihai an ni theina dingin i ta dingin i suknghet ta a. Chun Lalpa, nang chu an Pathien i hung ni ta a. Chuongchun aw Lalpa Pathien, i siehlaw chungchang thu le a sunghai chungchang thu i hril chu chatuona dingin suknghet la, i hril ta ang khan thaw rawh. Chun sipaihai Lalpa chu Israelhai Pathien a nih tiin a hming chu chatuona chawimawiin um raw se. Chuongchun i siehlaw David sunghai hi i hmaa suknghetin um an tih. Aw sipaihai Lalpa, Israel Pathien, i siehlaw kuoma sungkuo chu indin pek ka ti che tiin i puong ta si a. Chuleiin i siehlaw hin hi ṭawngṭaina hi i kuoma an tlun ngam a nih. Aw Lalpa Pathien, nang chu Pathien i na, i thu chu thutak a na. Lalpa, Israel Pathien, i siehlaw kuoma sungkuo chu indin pek ka ti che tiin i puong ta si a. Chuleiin i siehlaw hin hi ṭawngṭaina hi i kuoma an tlun ngam a nih. Chuleiin i siehlaw sunghai chu i hmaa chatuona an um zing theina dingin malsawm la. Aw Lalpa Pathien, nang chun i hril ta a, chun i malsawmnain i siehlaw sunghai chu chatuona malsawmin um raw se, a ta. Samuel pahnina bung 8. Davidin a lalram a zau. Chun chu hnunga chun hieng hi a hung na, David chu Philistine mihai chu a do ve a, a do va, a hne ta a. Chuongchun David chun Philistine mihai thuneina khawpui chu a lak pek ta a. Chun Moab mihai a thaw nawk a, hnuoia an zaltir a, inkhina hruiin an khi a, tlar hni chu sukhlum dingin an khi a, tlar khat chu a tluna hring dingin an khi a. Chuongchun Moab mihai chu David siehlawhai an hung ni ta a, thilpekhai dam an hung pek hlak a. David chun Euphrates vadunga a ram la dinga a fe malamin Zoba lal Rehob naupa Hadadezer chu a do va. Chuongchun David chun a sakawr chung chuong mi 1700 le sipai 20,000 a man pek a. Chuongchun David chun tawlailir kei mi sakawrhai po po chu an za pera sat pek a, tawlailir keitu 100 ruok chu a hla a. Chun Damaska-a Suria mihai Zoba lal Hadadezer san dinga fehai chu David chun Suria mihai laia mi 22,000 a that a. Chuongchun David chun Suria rama Damaska chun sipaihai a sie a. Chuongchun Suria mihai chu David siehlawhai an hung ni ta a, thilpekhai an hung pek a. Chun Lalpan David chu a fena tieng taphawta chun an hnetir pei a. Chun David chun Hadadezer rawihai rangkachak phawhai chu a lak pek a, Jerusalem tieng a phur a. Chun Hadadezer khuo Beta inthawk dam, Berotha inthawk damin darru tam tak a lak a. Chun Hamath lal Toi chun Hadadezer sipaihai po po David chun a hne ti a lo hriet a. Hadadezer chun a do va, a hne leiin chibai buk ding le lawmpui dingin Toi chun a naupa Joram chu David kuoma a tir a. Hadadezer chun Toi hi a lo do hlak hrim a na. Chun Joram chun tangkaruo belhai, rangkachak belhai dam, dar belhai dam a hung chawi a. Chuong ram a hnena po po mi tangkaruo le rangkachak an hlanhai le chun Lal David chun Lalpa an hlan bawk a. Suria mihai ta dam, Moab mihai ta dam, Ammon thlahai ta dam, Philistine mihai ta dam, Amalek mihai ta dam, Zoba lal Rehob naupa Hadadezera inthawka a ral lakhai dam chu. Chun David chu chi ruma Suria mi 18,000 a thaw hung tieng chu a hming an thang ta a. Chun Edoma chun ralveng sipai a sie a, Edom ram hmun tina sipai a sie hmun el a. Chuongchun Edom mihai po po chu David siehlawhai an hung ni ta a. Chuongchun Lalpan David chu a fena tieng taphawta an hnetir ta pei a. David hnuoia hotuhai. Chuongchun David chun Israel mi po pohai chunga ro a rêl a. Chun David chun a mihai po po chunga chun fel takin ro a rêl a. Chun Zeruia naupa Joab chu sipai hotu tak a na. Chun Ahilud naupa Jehosaphat chu chanchin ziektu a nih. Chun Ahitub naupa Zadok le Abiathar naupa Ahimelek chu thiempu an nih. Chun Seraia chu ziektu a nih. Chun Jehoiada naupa Benaia chu Kereth mi le Peleth mihai hotu a nih. Chun David naupasalhai chu thiempu an nih. Mephiboset chunga David ngilneina. Samuel pahnina bung 9. Chun David chun Jonathan leia lunginsietna an langtir theina dingin Saula sunghai lai mi an la um am aw a ta. Chun Saula sunghai siehlaw pakhat a hming Ziba a um a, David kuoma fe dingin an ko a. Chun lal chun a kuomah, Ziba i ni maw, a ta. Chun ama chun, Ni e, kei i siehlawpa hi, a ta. Chun lal chun, Pathien lunginsietna ka suklang theina dingin Saula sunghai laia mi an la um naw am a nih, a ta. Chun Ziba chun, Jonathan chun naupasal pakhat a la nei a, a kehai khawm an bai nghe nghe a, a ta. Chun lal chun a kuomah, Ama chu khawlam a um a, a ta. Chun Ziba chun lal kuomah, Ngai ta, Lo Debara Amiel naupa Makir ina a um, a ta. Chuongchun lal David chun mi a tir a, Lo Debara inthawka Amiel naupa Makir ina mi chu a va ṭhuoi a. Chun Saula nau Jonathan naupa Mephiboset chu David kuoma chun a hung a, a hmai a hnuoi sikin chibai a bûk a. Chun David chun, Mephiboset, a ta. Ama chun, En ta, i siehlaw hi, a ta, a dawn a. Chun David chun a kuomah, Ṭi naw rawh, i pa Jonathan zara lunginsiet ngei ngei ka ti che a, i pu Saula ram po po inneitir nawk ka ti che a, chun ka dawkana buthleng awt ve rawp hlak ta hlak i tih, a ta. Chun chibai a bûk a, Kei thi tlaw ang el i siehlaw hi ienga i ngaisak am a ni leh, a ta. Chuongchun lal chun Saula siehlaw Ziba chu a ko a, Saula thil po po le a sunghai thil po po chu i pu naupa hi ka pêk vawng a nih. Chun a ta dingin hnuoi inlet pêk i ta, nang le i naupasalhai le i siehlawhai le, chun i pu naupa chun fâk dinghai a nei theina dingin. Thaw suokhai chu hung lâng i ta, i pu naupa Mephiboset ruok hin chu ka dawkana buthleng awt rawp a tih, a ta. Ziba chun naupasal 15 le siehlaw 20 a nei a. Chuongchun Ziba chun lal kuomah, Lal ka puin a siehlaw kuoma thu a pêk ang po po hi i siehlaw hin thawng a tih, a ta. Lal chun, Mephiboset chun ka dawkana lal naupa ang bawkin buthleng awt veng a tih, a ta. Mephiboset chun naupasal naupang hi a nei a, a hming chu Mika a nih. Chun Ziba ina um po pohai chun Mephiboset siehlawhai an na. Chuongchun Mephiboset chu Jerusalema chun a um ta a, lal dawkana chun buthleng a awt ve ta rawp si a, a ke chu a khing hnia inbai a nih. Samuel pahnina bung 10. Amon mihai le Suria mihai hnea an um thu. Chun hieng hi a hung na, chuong hnunga chun Amon thlahai lal chu a thi a, a naupa Hanun chu a aiawin an lal a. David chun, A pa chun a mi lunginsiet angin kei khawma Nahas naupa Hanun chu lunginsiet veng ka tih, a ta. Chuongchun David chun a pa chungchang thua thlamuon dingin ama mihai a tir a. Chun David mihai chun Amon thlahai ram chu an va tlung a. Nisienlakhawm Amon thlahai lusahai ruol chun an lal Hanun kuoma chun, David hin i pa an za leiin i kuoma hin thlamuontu a hung tir niin i ring am a nih? David hin a mihai hi khuo hi hung sukse dinga en thla ding le en fie dingin a hung tir a ni naw am a nih, an ta. Chuongchun Hanun chun David mihai chu a man a, an khakhmul chen ve a vaw pêk a. Chun an silfenhai chu a lai takah an mawng tlung lovin a tan pêk bawk a, an fe tir ta a. Chun David chu an hang hril chun a tuok dingin mi a tir a, anni chu an inzak hle el si a. Chun lal chun, In khakhmulhai a mawng sei hma po chu Jerikoa um unla, chu hnunga chun hung det i niu, a ta. Chun Ammon thlahai chun David theida zawng an lo ni ta ti an hung inhriet chun, Ammon thlahai chun Beth-rehoba mi Suria mihai le Zoba mi Suria mihai sipai 20,000 le lal Maaka mi 10,000 le Toba mihai 12,000 le an inchah a, an ruoi a. Chun David chun chu chu a hrietin Joab le sipai huoisenhai po po a tir a. Chun Ammon thlahai chu an hung suok a, a khaw lutna kawtkhar tieng chun ṭhanghmun an siem a. Chun Zoba mihai le Rehob mihai, Suria mihai le Toba le Maaka mihai ruok chu a tumin phula an um a. Chuongchun an hma tieng le an hnung tieng an hung thaw ding a nih ti Joabin a hriet chun Israel mihai laia a ṭha ṭha a thlang suok a, Suria mihai chu do dingin ṭhanghmun a lo khaw a. Chun mi dang po po chu a unaupa Abisai kuta a sie vawng a. Ammon thlahai chun thaw dingin ṭhanghmun a khaw bawk a. Suria mihai hi ka hne naw ding chun nangin mi ṭhangpui ta, chun nangin Ammon thlahai hi i hne naw ding chun hung ṭhangpui ka ti che. Huoi takin um la, ei mihai le ei Pathien khuohai sanin insukpasal ei tiu. Chun Lalpa chun ṭha a ti ang peiin thaw raw se, a ta. Chuongchun Joab le a kuoma mihai chun Suria mihai chu do dingin indona hmun tieng chu an va hnai a. Chun a hmaa chun an tlanse a. Chun Ammon thlahai chun Suria mihai chu tlanse ti an hriet chun, anni khawm chu Abisai hmaa chun an tlanse ve ta a. Khuoa chun an lut a. Chun Joab chun Ammon thlahai hi chu a kirsan a, Jerusalema a fe ta a. Chun Suria mihaiin Israelhai hmaa chun an chan a hung chau ta ti an hriet chun an inpun khawm a. Chun Hadadezer chun mi a tir a, vadung khela Suria mihai chu a ṭhuoi suok a. Hadadezer sipai hotu Sobak chun hma a ṭhuoi a. Chun Helama an hung a. Chun chu chu David an hril a. Chun ama chun Israel mi po po a ko khawm a, Jordan vadung an kai a, Helama chun an fe a. Chun Suria mihai chun David chu do dingin ṭhanghmun an lo siem a, an lo do va. Chun Suria mihai chu Israelhai hmaa chun an tlanse ta a. Chun David chun Suria mi tawlailir 700 chunga le sakawr chung chuong mi 40,000 a that a. Chun an sipai hotu Sobak khawm a that a, chutaka chun a thi ta a. Chuongchun Hadadezer hnuoia lal siehlawa umhai po po chun Israelhai hmaa an chan a chau ta ti an hriet leiin, Israelhai le inremna an siem a, an siehlawhaia an um ta a. Chuongchun Suria mihai chun Ammon thlahai chu an ṭhangpui ngam nawk ta naw a. Samuel pahnina bung 11. David le Bathsheba chanchin. Chun hieng hi a hung na, kum dam a hung invoi a, lalhai indo dinga an suok hlak lai chun Davidin Joab chu a tir a, a mihai le Israel mihai po po le. Chun Ammon thlahai chu an sukbohmang a, Rabba khuo an inhuol a, David ruok chu Jerusalema a um a. Chun zantieng nisa innema chun hieng hi a hung na, David chu a khuma inthawk chun a tho va, lal in chunga chun a hang leng a. Chun in chunga inthawk chun nuhmei pakhat insil hi a hei hmu a, chu nuhmei chu hmelṭha tak a nih. Chun David chun mi a tir a, chu nuhmei chanchin chu an dawn fel tir a. Chun Eliam naunu Bathsheba, Hit mi Uria nuhmei a ni naw am a nih, an ta. Chun David chun mi a tir a, an va ṭhuoi ta a. Chun a kuoma a va tlung chun, ama chun a lo zalpui ta a. Thi nei zoin thieng hlawl a na, chun a in tieng a fe nawk ta a. Chuongchun nuhmei chu a hung inrai ta a. Chun nau ka vawn a ni tah, tiin David chu mi an hril tir a. Chun David chun Joab kuoma, Hit mi Uria chu ka kuoma inhung tir rawh, tiin an chah a. Chun Joab chun Uria chu David kuoma an fe tir a. Chun Urian a kuoma a hang tlung chun Joab le mihai chu ieng am an chang a, indonahai ieng am an chang ti an dawn a. Chun David chun Uria kuoma, I in tieng fe la, i kehai chu sawp rawh, a ta. Chuongchun Uria chu lal ina inthawk chun a suok a. Chun lal chun fak dinghai le fâk dinghai leh a hnawt zui a. Chuongchun Uria chu a lalpa siehlawhai lai lal in kawtkhâr bula chun a zâl ve ta el a, a in tieng chun a fe ta naw a. Chun Uria chu a in tieng a fe nawh ti an hriet phing le David chun Uria kuoma chun, Inzin hung i ni annawm a nih, iengdinga i in tieng i fe naw am a na? a ta. Chun Uria chun David kuoma, Pathien bâwm, Israel le Judahai chu bûka an um a. Chun ka pu Joab le ka pu mihai chu ramhnuoia an inkul bawk a. Kei ka ina fen fa indâwn ka ta, ka nuhmei kuoma ka zâl ding maw? I hringna le i thlarau hringna sâlin ka hril a nih, chu chu thaw naw tawp ka tih, a ta. Chun David chun Uria kuoma, Vawisun chu hi taka hin um la, zînga fe det i nih, a ta. Chuongchun Uria chu Jerusalema chun chu ni le a zînga khawm chun a um ta a. Chun David chun a ko va, a hmaa chun a fâkin a dâwn a, a sukrui ta dêr a. Chun zân tieng chun a in tienga fe lovin a pu siehlawhai laia zâl ding chun a suok a. Chun hieng hi a hung na, a zînga zîngkâr chun David chun Joab chu lekha a thawn a, Uria chu an chawitir a. Chun lekhaa chun Uria chu râl zuolna lai taka inhmatawngtir unla, an thata a thi hlauna dingin thlathlam ro, tiin a ziek a. Chun hieng hi a hung na, Joab chun khuo chu an huol vêl lai chun mi hui hui umna nia a hriet chun Uria chu an ṭhangtir a. Chun khuo mihai chu an hung suok a, Joab chu an hung thaw a, mi ṭhenkhat David mihai laia mi ngei khawm chu an thi a, chun Hit mi Uria khawm chu a thi a. Chuongchun Joab chun mi a tir a, indona chungchâng thu tieng po po chu David chu a hril a. Chun a mi tir kuoma chun, Lal kuoma indona chanchin po po i hril zo hnungin a lung a sen thut a, iengdinga thaw dinga khaw bul ela in fe am a na, kula inthawkin kap el an ti cheu ti in hriet naw am a nih? Jerubbeseth naupa Abimelek kha tu'n am a that a, burawt nawina lung chunghnung lem nuhmeiin kula inthawkin a chunga a zuk thlak a, Thebeza khan a thi annawm a nih. Iengdinga chuong kul bul ela fe am in ni a? a ti chun, I siehlaw Uria Hit mi khawm kha a thi annaw ti rawh aw, tiin a hril a. Chuongchun a mi tir chu a fe a, a va tlung a, Joabin a tirna san po po chu David chu a hril ta a. Chun a mi tir chun David kuoma chun, Mihai chun an mi hung nawr a, phula an mi hung thaw a. Chun keini chun an khaw lutna kawtkhar tlung rakin kan nawr ve thung a. Chun kaptuhai chun kula inthawk chun i siehlawhai chu an kap a. Chuongchun lal siehlaw ṭhenkhathai chu an thi annaw, a ta. Chuongchun David chun a mi tir kuoma chun, Joab kuoma chun hieng ang hin va hril rawh. Hieng hin i lungril chu suklawm chuong naw raw se. Kawlhnam chun tu tu khawm a thlir bik si naw a, nasa nawk zuolin khuo chu thaw unla, sukrem ro, tiin infui rawh, a ta. Chun Uria nuhmei chun a pasal Uria a thi ti a hriet chun a pasal chu a sun a. Chun a sun hunbi a bo hnung chun David chun ama in tieng an ṭhuoitir a, a nuhmeia a nei ta a, naupasal a nei pek a, nisienlakhawm David thilthaw chun Lalpa a suklungni naw a. Samuel pahnina bung 12. Nathanin David a zil. Chun Lalpa chun David kuoma chun Nathan a tir a. Chun a kuoma chun a fe a, khaw pakhata hin mi pahni an um a, pakhat chu mi hausa a na, pakhat chu mi pasie a nih. Mi hausa chu beram ruol tam tak le ran ruol tam tak a nei a, mi pasie ruok chun beramte a la chi ta rek pakhat an chawk a, a vai pakhat bak naw chu iengkhawm a nei naw a. A kuoma a nauhai le khawsa an na, a thleng awtpui le a nei inṭawmpui, a ang sunga um a nau nuhmei ang chie a ngai a nih. Chun mi hausa kuoma chun inzin pakhat hi a va tlung a. Chun a kuoma mikhuol hung tlung chu beram le ran chu that phal lovin mi pasie beram chu a lak pek a, a kuoma hung inzin pa chu a that pek a, a ta. Chuongchun David chu chu pa chunga chun a lung a sen ta hle el a. Nathan kuoma chun, Lalpa hringna salin ka hril hi, chu thil thawtu chu sukhlum el tlak a ni chu. Chun hieng ang thil a thaw lei le lunginsietna a nei naw leiin a beramte chu a let liin a thung ding a nih, a ta. Chuongchun Nathan chun David kuomah, Chu mi chu nang hi i nih, Lalpa Israelhai Pathien chu hieng ang hin a tih: Israelhai lal ni dingin hriek ka nal che a, Saula kuta inthawkin ka sansuok che a, chun i pu in ro chu kan hluotir che a, i pu nuhmeihai chu i ang sunga ka sie a, chun chuonga chu tlawm taluo a ni chun, thil dang khawm ka pek belsa ding che a ni nawm. Iengtizie Lalpa thu chu ngainepa, mithmua thil ṭha naw i thaw el am a ni le? Hit mi Uria chu kawlhnam, Hit mi Uria chu kawlhnamin i sukhlum a, a nuhmei chu i nuhmei dingin i nei pek a, Amon thlahai kawlhnamin i that a. Chuleiin tuin kawlhnam chun i insung chu inkinsan naw tawp a tih. Nang chun mi ngainepin Hit mi Uria nuhmei chu i nuhmei dingin i lak pek ta si a. Lalpa chun hieng ang hin a ti a nih: Ngai ta, nangma sungkuo laia inthawk ngeiin i chunga thil ṭha naw insuoktir ka ta, i mithmu ngeia i nuhmeihai chu lak pek ka ti che a, i venghai peng ka ta, sun khawvara i nuhmei chu zalpui an tih. Nang chun chu inrukin i thaw a, kei ruok chun Israel mihai po po mithmua sun khawvara ka thaw ding a nih, a tih, a ta. Chun David chun Nathan kuomah, Lalpa chunga thil ka lo suksuol ta a nih, a ta. Chun Nathan chun David kuomah, Lalpa khawma i suol chu a sie hmang ve ta a, thi naw ti nih. Amiruokchu hi i thilthaw hin Pathien hrilsietna remchang tak Lalpa hmelmahai ta dinga i siem leiin naupang nangmaa inthawka pieng chu thi ngei a tih, a ta. Chuongchun Nathan chun a in tieng a fesan ta a. Chun Uria nuhmeiin David a nei pek naupang chunga chun Lalpa chun a kut a thlak a, a na ta hle el a. Chuongchun David chun naupang ta ding chun Pathien kuomah a ngen rak a. Chun David chun bu dam a nghei a, a lut a, zan khawvarin hnuoiah a zal ta a. Chun a sunghai laia upahai chu an tho a, hnuoia inthawka kei tho ding chun a kuomah an ngir a, nisienlakhawm a tho nuom nawh, an kuoma khawm bu khawm a fak bawk nawh. Chun hieng hi a hung na, ni sari ni chun naupang chu a thi ta a. Chun David siehlawhai chun naupang chu a thi ta ti hril chu an ṭi a, Ngai ta u, naupang a dam lai khan a kuoma thu ei hril a, ei rawl a ngai si naw a, naupang chu a thi ta ti iengtin am hril ngam ta ngei ti le, ieng amanih inlaw el rawi a tih, an ta. Nisienlakhawm chuonga siehlawhai chu a inbikruk a hmu chun David chun naupang chu a thi a nih ti a hriet ta a. Chun David chun a siehlawhai kuomah, Naupang chu a thi ta a ni maw? a ta. Chun anni chun, A thi ta, an ta. Chuongchun David chu hnuoia inthawk chun a tho a, an sawp a, sahriek an nal a, a puonhai an thleng a. Chun Lalpa ina a fe a, Pathien chibai a buk a, a in tieng a fe nawk a, chun bu a hei lam a, a hmaa chun a hang sie a, a fak ta a. Chuongchun a siehlawhai chun a kuomah, I thilthawzie hi iengtizie am a ni a? Naupang chu a dam lai khan bu dam i nghei a, i ṭap a, nisienlakhawm naupang chu a thi ta a, i tho a, bu dam i fak ta lem a, an ta. Chun ama chun, Naupang kha a la dam lai khan bu dam ka ngheiin ka ṭap luo a, naupang chu a dam theina dingin Lalpa chun a mi lunginsiet rawi maw, tuin am hrie ngei ta ka ti a na. Nisienlakhawm tuhin chu a thi ta si a, iengdingin am bu nghei tang ka ta, ka ko kir nawk thei ding am a nih? Nisienlakhawm ama chu ka kuoma hung kir nawk ta naw nih, a ta. Chuongchun David chun a nuhmei Bathseba chu a thlamuon a, a kuoma a lut a, a zalpui a. Chun naupasal a nei a, a hminga chun Solomon a sak a. Chun ama chun Lalpa'n a hmangai a. Chun zawlnei Nathan chu thu an chah a. Chun ama chun Lalpa chawiin a hming chu Jedidia a sak a. Davidin Raba a lak. Chuongchun Joab chun Amon thlahai khawpui Raba a run a, khawpui chu a lak a. Chun Joab chun David kuoma mi a tir a, Raba chu ka run a, a nih, khawpui tuihai chu ka lak ta a ni naw. Chuongchun mi la umhai po po chu ko khawm la, khawpui chu do tumin ep la, la rawh. Keiin khawpui chu ka lak chun chu ka hming put el rawi a tih, a ta. Chuongchun David chun mi po pohai chu a ko khawm a, Raba chun a fe a, an va run a, an lak ta a. Chun an lal lallukhum, Chun an lal lallukhum lai chu a lak pek a, a rikzie chu rangkachak talent 100 a na, lunghluhai khawm a ṭhang a. Chun David chu an inkhumtir a, chun khawpuia inthawk chun ral lak sum tam tak a lak a. Amnon le Tamar chanchin. Samuel pahnina bung 13. Chun chu hnunga chun hieng hi a hung na, David naupa Absalom chun farnu hmelṭha tak a nei a, a hming chu Tamar a nih. Chun David naupa Amnon chun ama chu a hmangai a. Chuongchun Amnon chu a farnu Tamar lei chun a buoi ta hle a, a damnaw pha ta a, ama hlak chu nunghak inthieng a ni si a, a chunga thil ieng amanih hang thaw chu Amnon ta ding chun khir tak a nih. Amiruokchu Amnon chun ruol a nei a, a hming chu Jonadab a na, David unaupa Simea naupa a nih. Jonadab chu mi varver vek tak a nih. Chun a kuomah, Aw nang lal naupa hi a ni te la, iengtizie cher til ti lam i na, i mi hril nuom naw diem a nih, a ta. Chun Amnonin a kuomah, Ka naupa Absalom farnu Tamar hi ka hmangai ta lei a nih, a ta. Chun Jonadab chun a kuomah, I khuma zal zing la, damnaw tehlem thaw la, chun i pain a hung en pha che a kuomah, Ka hni che a nih, ka farnu Tamar kha ka kuoma hung sien la, bei fak ding mi hung pe sien la, chun ka hmu thei a, ka mithmu ngeia fak ding mi buotsai pek raw se, a kuta inthawk ngeiin lo fang ka ti, lo ti raw khai, a ta. Chuongchun Amnon chu a zal a, a damnaw tehlem ta a. Chun lalin a va en chun Amnon chun lal kuomah, A hni che a nih, ka farnu Tamar kha hung sien la, ka mithmu ngeia hin bei phek pahni amanih mi siem pek sien la, ama kuta inthawk ngei chun lo fang ka ti, a ta. Chuongchun David chun Tamar kuoma chun, I ṭapa Amnon in tieng fe la, fak ding va siem pek raw khai, tiin a ina mi a tir a. Chuongchun Tamar chu a unaupa Amnon in tieng chun a fe a. Chun ama chu a lo zal zing a. Chun bei hlawm chu a lak a, a hmet a, a mithmua bei phek chu a siem a, bei phekhai chu a em ta a. Chun a emna chu a lak a, a hmaa chun a bun a. Chun Amnon chun, Mi po pohai suok vawng raw hai se, a ta. Chuongchun ama chu an suoksan ta vawng a. Chun Amnon chun Tamar kuoma chun, I kuta inthawk ngeia ka fak theina dingin fak ding chu pindan hin hung la ta raw le, a ta. Chun Tamar chun a bei phek siemhai chu a lak a, a unaupa Amnon kuoma pindana chun a lak lut a, infaktir dinga a kawl hnaia a va fe chu a lo man a, a kuoma, Ka farnu, hung la, kei leh hung zal rawh, a ta. Chun ama chun a dawn a, Ni lo ve, ka ṭapa, mi thaw lui naw rawh. Israelhai lai hin hieng ang thil hi thaw ding a ni nawh. Hi thil suol invetthlak tak hi thaw naw raw khai. Chun keiin ka muolphona chu khawlam thak hmang ka ta. Chun nang khawm Israelhai lai hin mi inveta ngai i ni el ding i sawn naw. Chuleiin lal be lem raw khai, i mi nei chu sel chuong naw ni, a ta. Nisienlakhawm a rawl chu a ngai naw a, ama nekin a hrat lem si a, a thaw lui a, zalpui ta a. Chuongchun Amnon chu theida namenin a theida nawk ta si a, a theidana chun ama a hmangai laia a hmangai neka nasa lemin a theida a. Chuongchun Amnon chun a kuoma, Tho la, fe hmang dai rawh, a ta. Chun ama chun a kuoma, Chuong ang ding chu a ni nawh. Hienga indik naw taka i mi tir hmang hi ka chunga i thilthaw ta nek hman khan a ṭha naw lem a nih, a ta. Nisienlakhawm ama chun a ngai chuong naw a. Chuongchun a rawngbawltu a siehlaw chu a ko va, Hi nuhmei hi ka kuoma inthawkin insuoktir la, kawt kal tlat rawh, a ta. Zakawfuol ze tam taka ṭiel a hak a. Chuong ang zakawfuol chu lal nunghak inthienghai chun an hak hlak a. Chuongchun a siehlaw chun a ṭhuoi suok a, a kawt a kal ta tlat a. Chun Tamar chun a lua chun a vut a phul a, a zakawfuol hak chu a kei thler a, a lusipa a kut a sui a, inring taka ṭap malam peiin a fe ta a. Chun a ṭapa Absalom chun a kuoma, I ṭapa Amnon chu i kuoma a hung lut a ni maw? Nisienlakhawm to el rawh, ka farnu, ama chu i ṭapa a ni annawm, eng to nuom naw rawh, a ta. Chuongchun Tamar chu a ṭap a, a ṭap a. Absalom ina chun nguoi takin an khum ta tlat el a. Nisienlakhawm lal Davidin chuong thil po po a hung hriet chun a lung a sen hle el ta a. Chun Absalom chun Amnon kuoma chun a sie a ṭha a, iengkhawm a hril nuom naw a. Absalom chun a farnu Tamar chu a lo thaw lui lei chun Amnon chu a theida hle a nih. Absalom a phuba lakna le a tlanhmang thu. Chun hieng hi a hung na, kum hni pumhlum a bo hnung chun Ephraim kawla Baal Hazora chun Absalom chu beram hmul an vawtir a. Chun Absalom chun lal naupahai po po chu a fiel a. Chun Absalom chu lal kuoma chun a fe a, Ngai ta, i siehlaw chun beram hmul an vawtir a, lal le a siehlawhai chu a siehlaw kuoma hin fe ve raw hai se, a ta. Chun lal chun Absalom kuoma, Ni lo ve, ka naupa, kan reng chun fe naw ning ung, sukbuoi taluo rawi kan ti che, a ta. Chun ama chun a fiel a fiel a, amiruokchu a fe nuom chuong naw a, mal ruok chun a sawm a. Chuongchun Absalom chun, Annawleh ka hni che hi, ka naupa Amnon bek kan kuoma hung raw se, a ta. Chun lal chun a kuoma, Iengdingin am fe bik a ta? a ta. Nisienlakhawm Absalom chun Amnon le lal naupahai chu an renga kuoma fe ve dingin a ngen ṭâl a. Chun Absalom chun a siehlawhai chu, Ngai ta, Amnon chu uoin dawna a hlim laiin in kuoma, Amnon kha that ro ka ti cheu chun that unla, ṭi naw ro. Thu ka pek ta cheu annawm, insukhnuoi unla, insukpasalṭha ro, tiin thu a pek a. Chuongchun Absalom siehlawhai chun Amnon chunga Absalom thupek ang chun an thaw a. Chuongchun lal naupahai po po chu an tho va, an sabengtung chunga an chuong seng a, an tlanhmang ta a. Chun hieng hi a hung na, lampui kara an um laiin Absalomin lal naupahai po po an that ta vawng a, pakhat khawm hla an nei nawh, tiin David kuoma chun chanchin a hung tlung a. Chuongchun lal chu a tho va, a silfenhai a kei thler a, hnuoia a zal ta a. Chun a siehlawhai po po chu an silfenhai kei thlerin a kawla chun an ngir a. Chun David naupa Simea naupa Jonadab chun a dawn a, Ka pu hin lal naupasal tlangvalhai po po chu an that vawngtir ring naw raw se. Amnon chu a thi a nih, a farnu Tamar a thaw lui chena kha. Absalom chun hieng anga thaw hi a tum hrim a nih. Chuleiin ka pu lal chun lal naupahai po po an thi am a nih ti ringin lung inhangpui naw raw se, Amnon chau a thi a nih, a ta. Absalom ruok chu a tlanhmang ta a. Chun a ralvengtu tlangval chun a mit a hung inlen a, a hang en a, chun ngai ta, a hnunga tlang panga lampuia chun mi tam tak an hung a. Chun Jonadab chun lal kuoma, Ngai ta, lal naupahai chu an hung hi, i siehlawin a hril ang chi kha a ni ngei el, a ta. Chun hieng hi a hung na, a hril zo phing le chun ngai ta, lal naupahai chu an hung tlung a, an rawl insuo meuin an ṭap a. Chun lal khawm chu a siehlawhai le chun an ṭap ta rak rak el a. Absalom ruok chu a tlanhmang a, Gesur lal Amihud naupa Talmai kuoma a fe a. Chun David chun ni tin hin a naupa chu a suon hlak. Chuongchun Absalom chu a tlanhmang a, Gesur rama chun a fe a, chutaka chun kum thum a va um a. Chun lal David chun Absalom kuoma fe chu an hawk em em a, Amnon chungchang thua chun a thlamuong ta a, ama chu a thi ta si a. Samuel pahnina bung 14. Absalom a kir nawk dinga Joab remruot. Chun Zeruia naupa Joab chun lal lungril chu Absalom chunga an nghat ti a hriet a. Chuongchun Joab chun Tekoa khuoa mi a tir a, chutaka nuhmei var tak pakhat chu a va ṭhuoitir a, a kuoma, Lusun angin insiem la, lusunna puon sil la, sahriek khawm inna lovin nuhmei sawt tak mithi sun ta angin um rawh. Chun lal kuoma fe la, a kuoma hieng ang hin thu va hril rawh, a ta. Chuongchun thu chu a hril ta a. Chun Tekoa khuoa nuhmei chun lal kuoma chun a hril ding chu chun a hmaia hnuoi sikin chibai a buk a, a bawkkhup a, Aw Lalpa, mi ṭhangpui rawh, a ta. Chun lal chun a kuoma, Ieng am a ni leh? a ta. Chun ama chun a dawn a, Hmeithai ka na, ka pasal chu a thi ta a. Chun i suoknu hin naupasal pahni ka nei a, an pahni chun lovah an insuol a, tukhawm a ṭheltu ding an um si naw a. A pakhat chun pakhat dang chu a vuok a, a sukhlum ta a. Chun ngai ta, an sunghai po po chun i suoknu hi an do hrawn a, a unaupa thattu chu a unaupa a that leia kan that ve theina dingin mi pe rawh khai, chuongchun ro hluotu ding khawm chu sukbohmang nghal kan tih, an ta. Chuongchun ka meiling la um sun chu sukhlum an tah. Ka pasal chu hnuoi chunga hin hming le thla hrim hrim nei lovin a um el ding a nih, a ta. Chun lal chun nuhmei kuoma chun, I ina fe ta la, i chungchang thua chun thu pe el ka ti che, a ta. Chun Tekoa kuoma nuhmei chun lal kuoma chun, Aw lalpa, ka pu bawsietna maw chu keia chunga le ka pa sunghai chunga tla el raw se. Chun lal le lalṭhungpha chun maw chu phur naw raw se, a ta. Chun lal chun, Tukhawm i chunga ieng amanih hril taphawt chu ka kuoma hung ṭhuoi la, tawk nawk ta naw tawp an ti che, a ta. Chun ama chun, Thisen insuotuhai chunga phuba latuhai insukbohmang ta lo dingin lal chun Lalpa i Pathien chu hre zing raw se aw. Chuong naw chun chu ka naupa hi sukbohmang rawi an tih, a ta. Chun ama chun, Lalpa hringna salin ka hril a nih, i naupa samzai pakhat khawm hnuoia hin tla naw nih, a ta. Chuongchun nuhmei chun, Ka hni che hi, i suoknu hin lalpa ka pu kuoma hin thu bau khat chau hang hril nawk raw se, a ta. Chun ama chun, Hril rawh, a ta. Chun nuhmei chun, Annawleh, ieng leia Pathien mihai dodala hienga thaw i tum am a na? Hieng thua inthawk hin lal chu thiem naw chang angin an lang a nih. Lal chun a mi tlanhmang chu a ṭhuoi kir nawk si naw leiin ei thi ngei ngei ding a na. Chun tuisik hnuoia inbaw ta hnung ruot nawk thei ta lo ang hi ei na. Pathienin hringna hi a lak hmang a ni naw a, a tlanhmang chu amaa inthawka mi hran a ni nawna dingin rem a ruot a ni lem a nih. Chuongchun lalpa ka pu kuoma hi thu hril dinga ka hung khawm hi mi ka ṭi lei a na. Chun i suoknu hin lal kuoma hril phawt ka ta, lal chun a suoknu hnina chu an hlawtlingtir rawi maw? Lal chun kei le ka naupa le ka naupa hi Pathien ro hluo lo dinga mi sukbohmang tumtu kuta inthawkin suoknu hi sansuok dingin lo ngaisak i tih, ka ti a. Chuongchun i suoknu ta ding hin lalpa ka pu thu chu lungmuong um tak ni sienla, ka hni che a nih. A sie a ṭha lo thlir dingin lalpa ka pu chu Pathien vantirko ang el a ni si a. Chun Lalpa Pathien chu i kuoma um raw se, ka ti a nih, a ta. Chun lal chun a dawn a, nuhmei kuoma chun, Ka thil indawn taphawt che chu ka kuoma iengkhawm ip naw rawh, a ta. Chun nuhmei chun, Lalpa ka pu chun hril raw se chu, a ta. Chun lal chun, Hieng thua hin Joab hin ṭhangna a nei am? a ta. Chun nuhmei chun a dawn a, Lalpa ka pu, i thlarau hringna salin ka hril a nih. Lalpa ka pu hin a hril taphawt chu tukhawm voi tieng amanih, chang tieng amanih an fe khel thei naw a. I siehlaw Joab chun a mi tir a, hieng thuhai po po hi i suoknu hi a hril vawng a nih. Thil umdan sukdanglam dingin i siehlaw Joab chun hieng thil hi a thaw a nih. Chun ka pu chu khawvela thil um po pohai hre theiin Pathien vantirko ang elin a var a nih, a ta. Chun lal chun Joab kuoma, Ngai ta, tuhin hi thil hi ka thaw ve ta a, chuleiin tuhin fe la, tlangval Absalom chu va ṭhuoi nawk rawh le, a ta. Chun Joab chun a hmaia hnuoi sikin a bawkkhup a, chibai a buk a, lal chu mal a sawm a. Chun Joab chun, Aw lalpa ka pu chun a siehlaw hnina chu an hlawtlingtir leiin vawisun hin i siehlaw hin i mit ka tlung a nih ti ka lo hriet ta a, a ta. Chuongchun Joab chu a tho va, Jesura chun a fe a, Absalom chu Jerusalema chun a hung ṭhuoi ta a. Chun lal chun, Ama in tieng fe sienla, ka hmel chu hung hmu naw raw se, a ta. Chuongchun Absalom chu ama in tieng chun a fe a, lal hmel chu a hmu ta naw a. Chun Israelhai po po lai Absalom ang hrima hmel ṭhat leia inpak kai tukhawm an um naw a. A kepara inthoka a lusip chenin sawisel ding hrim hrim a um naw a. A lu a vaw chun kum khat peia a vaw hlak a, a sam chu a rik em leiin a vaw hlak. A sam chu a buk hlak a, lal buk dana sekel 2 a tling hlak a nih. Chun Absalom chun naupasal pathum le naunuhmei pakhat a nei a, a hming chu Tamar a na, hmelṭha tak a nih. Chuongchun Absalom chu kum 2 pumhlum Jerusalema a um a, nisienlakhawm lal hmel hrim hrim chu a hmu naw a. Chuongchun Absalom chun lal kuoma tir dingin Joab chu an cha a, nisienlakhawm a fe nuom naw a, chun an cha nawn nawk a, nisienlakhawm a fe nuom chuong naw a. Chuongchun a siehlawhai kuoma, I aw, Joab lo chu ka lo kawl a na, Joab lo chu ka lo kawl a na, bu man a nei a, va raw pek vawng ro, a ta. Chuongchun Absalom siehlawhai chun lo chu an va raw ta a. Chuongchun Joab chu a tho va, Absalom kuoma a ina chun a fe a, a kuoma, Iengdinga i siehlawhaiin ka lo an raw? a ta. Chun Absalom chun Joab chu a dawn a, Ngai ta, iengdinga Jesura inthoka hung am ka nia? Chutaka chun um zing lang ka ta dingin a ṭha lem ding bah, tia lal kuoma tir dingin kan cha che a. Chuleiin lal hmel chu min hmutir raw khai. Chun bawsietna nei ka lo ni chun mi sukhlum el raw se, a ta. Chuongchun Joab chun lal kuoma chun a fe a, a hril a. Chun Absalom chu a ko va, lal kuoma a fe a. Chun lal hmaa chun a hmaia hnuoi sikin a bawkkhup a. Chun lalin Absalom chu a fawp ta a.